Нағыз ер ел үшін отқа түседі. Көпшіліктің көңілінен орын алған. Осындай дүрбелең сәттерде батырлығыңмен ұлтыңа үміт болдың. Қаһарман ер тұғырыл. Бұдан былай барша жұрт өзіңді мақтан ететін болады. Ұлы шайқастар мен сансыз сынақтардан өтіп, осы күнге дейін қорқуды білмедік. Бұдан былай да ешкімнен қаймықпаймын. Арнамызға қайта оралады. Тағы да басымызға күн туғалдыр. Сендерге қарсы келетін енді кім қалды? 18-ші ақпаннан бастап. Шабарман жібер. Ертұғырылды өлтіруге бұйрыға барсын. Не сен өлесің, не мен өлем. Тартысқа толы тарихи драманың 4-ші маусымы.